sampah sampah plastik. Tolong plastik sekali pakai. Bapak-bapak, ibu-ibu, ayo bersama-sama adik-adik sekalian, kawan-kawan semua, kita hari ini berpawai bersama. Kita kampanyekan tolak plastik sekali pakai. Kita kurangi pemakaian plastik dalam kehidupan kita sehari-hari. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, kawan-kawan semua yang pada hari ini hadir di acara kita memperingati 1 tahun Pandu Laut, dan yang kedua dalam acara kampanye menolak sampah plastik sekali pakai. Kawan-kawan, lihat ada di sini sebelah kita ini monster plastik yang diambil dari pantai di Bali, dikumpulkan hanya dalam waktu kurang dari setengah hari, dapat setengah ton lebih. Bayangkan kalau kita hitung Jakarta dengan penduduknya yang begitu banyak, setelah kita hitung 500 kg sampah plastik dalam monster ini, di Jakarta akan ada setiap hari dengan jumlah penduduk yang ada 500 monster plastik seperti ini. Kalau kita tidak kurangi pemakaian plastik sekali pakai, serem tidak? Wah. Nah, sekarang pemerintah Bali, Banjarmasin, sudah melarang pemakaian plastik sekali pakai. Namun plastik masih begitu banyak. Apalagi kalau kita tidak mengurangi dan melarangnya, betul tidak? Nah, sampah-sampah plastik yang kita buang 70%-nya berakhir di lautan kita. Kita perlu ikan, kita perlu laut yang indah. Ikan untuk kita makan, ikan untuk industri perikanan kita. Sementara kita juga perlu makan supaya jadi pintar, jadi sehat. Ikan ini merupakan konsumsi protein yang sangat mudah didapat, diambil, dan sangat murah dibandingkan dengan daging, ayam, dan sumber protein lainnya. Makanya kita harus jagalah laut. Laut adalah masa depan bangsa kita. Pak Jokowi sudah canangkan itu dari 2014. Kita usir illegal fishing. Sekarang kita jaga dari plastik. Illegal fishing kita tenggelamkan, ya tidak? Iya. Pencuri ikan kita tenggelamkan. Nah, sekarang pencuri ikan pergi, datanglah plastik. Ya. Pembuang sampah plastik ke lautan juga harus kita tenggelamkan. Plastik sekali pakai? Tidak. Buang sampah sembarangan? Tenggelamkan. Terima kasih. Selamat ulang tahun untuk Pandu Laut.